klakson kalian masih menggunakan klakson standar pabrik yang cuma satu klakson kayak gini dan suaranya masih standar gitu-gitu aja, kalian sekarang harus nyobain deh ini nih. Ini klakson Plosser, dapat 2 klakson ya, dan ini ada high dan ada low. Ini bisa dipakai buat motor dan mobil juga ya. Untuk suaranya kita cek. Nah, jadi itu ya untuk suara klakson dari Plosser ini. Ini 12 volt ya.